Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón. Otra vez. Una vez más. Sí. Deuteronomio 6:6. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán en tu corazón. Por tercera vez todos. Nuevamente. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón. ¿Cuál es el punto para orar? Orar por el crecimiento en la vida espiritual del varón. También le encargué que tuviera a la mano la siguiente cita que nos habla del crecimiento. En Segunda de Pedro, capítulo 1, versículo 1 al 15. Ponga atención a esta lectura. Nos va a llevar de la mano para que podamos llegar adelante en la vida espiritual. Amén. Amén. Ok. Segunda de Pedro. 1 al 15. Del 1 al 15. Así dice. Simón Pedro, siervo y apóstol de Jesucristo, a los que habéis alcanzado por la justicia de nuestro Dios y Salvador Jesucristo, una fe igualmente preciosa que la nuestra. Gracia y paz os sean multiplicadas en el conocimiento de Dios y de nuestro Señor Jesús. Como todas las cosas que pertenecen a la vida y a la piedad nos han sido dadas por su divino poder, mediante el conocimiento de aquel que nos llamó por su gloria y excelencia, por medio de las cuales nos ha dado preciosas y grandísimas promesas, para que por ellas llegaseis a ser participantes de la naturaleza divina, habiendo huido de la corrupción que hay en el mundo a causa de la concupiscencia. Vosotros también, poniendo toda diligencia por esto mismo, añadid vuestra fe virtud, a la virtud conocimiento, al conocimiento dominio propio, al dominio propio paciencia, a la paciencia piedad, a la piedad afecto fraternal y al afecto fraternal amor. Amén. Porque si estas cosas están en vosotros y abundan, no os dejarán estar ociosos ni sin frutos en cuanto al conocimiento de nuestro Señor Jesucristo. Si hay una fórmula matemática o en física o en química, aquí tenemos una fórmula para poder llegar, para poder crecer diariamente, todos los días. ¿Qué dice? Añadid a la fe virtud, a la virtud conocimiento. Y es una serie de situaciones. La comparaba yo en la otra versión y menciona, dice fe, virtud, entendimiento, dominio propio, constancia, devoción a Dios, afecto fraternal y al final el amor. Una cita más es 1 Corintios 3, 1 al 6. Gloria a Dios. 1 Corintios 3, 1 al 6. Amén. Cristo vive. Aleluya. Alabado sea Dios. Vamos a orar por el crecimiento en la vida espiritual del varón. Aleluya. Amén. Primera de Corintios 6, del 1 al 6. 6, 1 al 6. 3, 1 al 6. Primera de Corintios 3, del 1 al 6, amén. Amén. De manera que yo, hermanos, no pude hablaros como espirituales, sino como a carnales, como a niños en Cristo. Os di a beber leche y no vianda, porque aún no erais capaces, ni sois capaces todavía, porque aún sois carnales. Pues habiendo entre vosotros celos, contiendas y disensiones, ¿no sois carnales y andáis como hombre? Porque diciendo el uno, yo ciertamente soy de Pablo, y el otro, yo soy de Apolos, ¿no sois carnales? ¿Qué pues es Pablo y qué es Apolos? Servidores por medio de los cuales habéis creído, y eso según lo que a cada uno concedió el Señor. Yo planté, Apolos regó, pero el crecimiento lo ha dado Dios. Aleluya. Amén. Amén. Gloria a Dios. Vamos a orar por el crecimiento, pero ¿qué impide el crecimiento? ¿Qué impide? Envidia entre yo y Ricardo. Envidia, codicia entre yo y mi hermano Nicasio. Tenemos que romper con esa atadura
para que podamos crecer. Si no, no podemos avanzar. Levante sus manos. Clama la sangre de Cristo, ora al Señor. Padre Santo, en esta noche, Señor, hemos venido para, Señor, declarar la victoria en el nombre de Jesucristo. Hemos venido a cancelar todo espíritu de división, todo espíritu de soberbia, todo enojo, todo coraje, todo egoísmo. Señor, lo reprendemos en esta hora para que el nombre de Cristo sea bendecido y sea ensalzado. Bendecimos tu nombre, Señor. Quitamos, nos despojamos, Señor, de ese espíritu de división. Nos despojamos de ese espíritu de desánimo. Nos despojamos, Señor, de espíritu de tristeza, espíritu de división. Lo rompemos en esta hora, en el nombre precioso de Jesucristo. Y declaramos que Jesús es el Señor y que la gloria es para Cristo. La gloria es para el Señor. Gracias, Señor, te doy, porque, Señor, ahora tú vas a dar un crecimiento en Ébano, Señor. Aquí está mi hermano Pablo Jiménez Zavala. Tenemos, Señor, sabemos que tú vas a permitir que esta iglesia se levante en mejores condiciones, porque hay poder en la sangre maravillosa de Jesús. Gracias, Señor, te doy por cada pastor, por cada misionero, por cada pastora, por cada obrera que está en esta hora. Bendecimos tu nombre. Hemos venido a confesar, Señor, que somos pecadores. Dice tu palabra en 1 Juan 1:9, que si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarlo de toda maldad, porque sabemos y entendemos que hay poder en la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Aquí sea la gloria, Señor, en esta hora. Aquí sea la alabanza, Señor. En ti estamos confiando, Señor, y declaramos, Señor, confesamos ese crecimiento especial de los varones en todos los lugares, Señor, en Tuxpan, en Cárdenas, aquí en Ébano, en el iglesia de Manuel, con mi hermano Quimio, con mi hermano Toño, Señor. Tú eres el bueno, el Rey de Reyes y Señor de Señores. Y aquí está la gloria en el pueblo, Señor, en este momento. Gracias, Señor, te doy, porque eres bueno y porque para siempre es tu misericordia. Y ahora, Padre Celestial, gracias, te doy porque estás con nosotros. Dios, hermanos, vamos a seguir orando y en esta ocasión me toca a mí orar por este punto que dice así: orar por nuestras familias que sean guardadas de toda costumbre o tradición del mundo. Hay una lectura que vamos a leer en Colosenses 2:8. Mi hermano Jaime le va a dar lectura, por favor. La lectura dice: mirad que nadie os engañe por medio de filosofías y huecas sutilezas, según la tradición de los hombres, conforme a los rudimientos del mundo, y no según a Cristo. Amén, gloria a Dios. Vamos, hermanos, a orar por este punto, pero sin antes poner atención de lo que vamos a orar. En estos días son días difíciles. A cada uno de nosotros tenemos nuestros niños en la escuela. Yo no sé qué le platicó o qué le dijo su hijo o qué hizo usted, pero estamos viviendo en estos días donde la incredulidad, donde los usos y costumbres se llevan a cabo en las escuelas. Vamos a orar, hermanos, para que el Señor nos ayude a entender, no para ignorar, hermanos, estos días, lo que se hace en estos días, sino para entender, para podernos preparar y así poder instruir a nuestros hijos en todo esto. Porque nosotros somos hijos de Cristo, porque nosotros somos hijos de Dios, y nosotros, hermanos, adoramos al Señor en este día. Hemos orado, hemos cantado cantos, y yo creo que Cristo está en nuestro corazón, ¿verdad? Hay un canto de los niños, ¿quiere cantarlo? Lo entonamos, yo creo que sí se lo sabe. Dice: Cristo está en mi corazón, Cristo está en mi corazón.
abrí. Cristo está en mi corazón. Cristo está en mi corazón. Cristo está en mi corazón. Quedito llamó y la puerta le abrí. Cristo está en mi corazón. Si el Señor está en nuestro corazón, nosotros estamos gozosos. Amén. ¿Por qué? Porque le alabamos a Él, porque Él está con nosotros. Amén. Dice el pasaje, hermanos, que leímos, que nosotros no seamos engañados, que no nos dejemos engañar por todas las cosas que hoy se ven, por lo que el mundo nos ofrece. Y vamos a orar, hermanos, vamos a pedirle a Dios para que nos dé esa dirección y podamos nosotros, hermanos, pararnos en la brecha y poder defender a nuestra familia, poder rescatar a nuestra familia. Muchos de nosotros probablemente tenemos familias que no son cristianas y en estos días se reúne la familia y por ninguna razón, hermanos, nosotros tenemos que apaciguar algunas cosas de esas, ¿verdad? Pero tenemos que tener palabra para seguir teniendo esa comunicación, esa comunión con nuestra familia. Vamos a orar, a pedirle al Señor para que nos ayude a dirigir a nuestra familia, para que nos ayude a repudiar las cosas del mundo, porque allá afuera está todo lo que da. Oramos al Señor, hermanos, en esta hora y vamos a pedirle a Dios con todo nuestro corazón para que sea Él quien nos guíe y que nos dé la dirección en todo esto. Dice otro pasaje, hermanos, en 1 Corintios 16, 13. Velad y estad firmes en la fe, portaos varonilmente y esforzaos. Oramos a Dios, hermanos, en esta hora. Bendito Padre Celestial, en el nombre glorioso de tu Hijo Jesucristo, hoy nos acercamos de nueva cuenta a tu gracia. Gracias, bendito Dios, porque nos permites este tiempo para poder estar, Señor, en este lugar y poder alabar tu nombre, mi Dios. Gracias te damos, Padre maravilloso, porque tú eres un Dios grande en misericordia y te pedimos, Padre, que nos ayudes a tomar dirección, que nos ayudes, bendito Dios, a tomar toda autoridad en nuestra familia, que nos ayudes, bendito Dios, para que podamos nosotros guiar a nuestra familia, para que podamos, Señor Jesús, compartir lo que hemos entendido, lo que hemos aprendido, Señor, de la palabra tuya, mi Dios. Ayúdanos, Padre maravilloso, ayúdanos a amar a nuestra familia, a nuestros hijos. Ayúdanos, bendito Dios, para que haya en nosotros siempre esa buena palabra y esa comunión en nuestros hogares. Ayúdanos, Señor, a repudiar las cosas del mundo y que podamos gozarnos en tu presencia cada día. Porque tú eres Dios todopoderoso, porque tú eres el único Dios maravilloso, el que nos guía y el que nos da gozo, alegría, el que nos libra de todas esas cosas. Ayúdanos, bendito Dios, para que podamos, Señor, aborrecer las cosas del mundo y que en nuestro corazón haya gozo, haya alegría, que haya bendición, pero sobre todo, mi Dios, que haya esa firmeza, que podamos, Señor, pararnos en la brecha, que podamos, Señor Jesús, estar firmes, parándonos en la brecha, Señor, orando en todo tiempo, pidiéndote, Señor, la dirección y que haya en nuestra familia, Señor, ese temor, que haya en nuestra familia, Señor, ese temor de ti, mi Dios, para que podamos nosotros renunciar a todas las cosas del mundo, que podamos renunciar a aquellas cosas, Señor, que nos acarrean mal, que podamos nosotros vivir, Señor Jesús, como hijos tuyos, con un solo pensamiento, que podamos, Señor Jesucristo, adorarte a ti, mi Dios, con todo nuestro corazón. Padre glorioso, tú eres bueno, mi Dios, y nos amas, y yo sé, Señor, que hoy, Señor, vas a hacer tu obra maravillosa en este lugar. Cubre la vida de tus hijos, mi Dios.
Aquí está, Señor, la fraternidad de varones. Aquí están también mis hermanas, Señor Jesús. Bendíceles a cada una, Señor Jesús, y ayúdanos, que podamos salir de aquí diferentes a como venimos en este día, con un pensamiento diferente, Señor, y que sea, Señor, tu Espíritu Santo el que vaya con nosotros, el que nos guíe en todo lo que vamos a hacer, bendito Dios. Toma autoridad, Señor, en este lugar. Toma autoridad, bendito Dios, en este lugar, en cada uno de los hogares aquí representados, y que tu nombre sea altamente bendecido, Padre Santo. Toma autoridad, mi Dios, y ayúdanos, bendito Dios, porque, Señor, tuya es la gloria, tuyo, Señor, es el poder. En ti, Señor, estamos creyendo, y en ti está todo, Señor, el poder. Padre, reconocemos tu grandeza y tu poder, y tú eres, Señor, el único digno de ser alabado, mi Dios. Gracias, muchas gracias te damos en esta hora, mi Dios, por todo tu amor. Gracias por toda tu misericordia. Gracias, bendito Dios, porque nos amas y porque estás con nosotros, mi Dios. Bendecimos tu nombre en esta hora y te damos a ti la honra, la gloria, la alabanza, porque tú eres Dios. Alabado sea tu nombre, Padre maravilloso. Bendito seas. Gracias. Gracias, bendito Señor. Gracias, Padre Santo. Todo esto, Señor, te lo pedimos, Padre, en el nombre glorioso de tu Hijo Jesucristo. Amén y amén. Dios les bendiga, hermanos. Solamente escúchenlo. Yo se lo voy a leer. Dice la palabra de Dios, el Hechos 4:29. Y ahora, Señor, mira sus amenazas, concede a tus siervos que con todo denuedo hablen tu palabra, mientras extiendes tu mano para que se hagan sanidades y señales y prodigios mediante el nombre de tu santo Hijo Jesús. Cuando hubieren orado todos, el lugar en donde estaban congregados tembló y todos fueron llenos del Espíritu Santo y hablaban con denuedo la palabra de Dios. Les voy a hablar, les voy a leer, hermanos, con la versión lengua actual. Dice la palabra de Dios, hermanos, para que podamos entender bien este pasaje. Dice en Hechos 4:29, ahora nuestro Dios, mira cómo nos han amenazado. Ayúdanos a no tener miedo de hablar ante ti con nadie. Ayúdanos a sanar a los enfermos y hacer milagros y señales y maravillas. Así harás que la gente vea el poder de tu siervo Jesús, a quien elegiste. Cuando terminaron todos de orar, así como ahorita, hermanos, tembló el lugar donde estaban reunidos todos y ellos quedaron llenos del Espíritu Santo. A partir de este momento, todos hablaban sin temor acerca de Jesús. Aleluya. Ese es el propósito, hermanos, que tenemos. La vida del pastor, del misionero, hermanos, no es tan fácil. Pensamos que a lo mejor el hecho de ser pastor, ser misionero, tiene muchos privilegios, pero también tiene muchos sacrificios, hermanos. No es fácil, hermanos, estar al frente de una congregación, no es fácil estar al frente de un ministerio que nos ha dado Dios a través de una iglesia, a través de una misión. Necesitamos, hermanos, mucho del poder de Dios. Y en Hechos 4:8 dice la palabra de Dios, que Pedro estaba lleno del Espíritu Santo. Todos podemos dar un sermón, pero no todos estamos llenos de la presencia de Dios. Y si no lo estamos, hermanos, hoy tenemos la oportunidad, hermanos, de humillarnos delante de Dios. Pedirle al Espíritu Santo que nos llene de su presencia. Solamente cuando estamos llenos de la presencia de Dios, hermanos, nos va a doler las almas, nos va a doler aquellas personas que vienen por primera vez y que nosotros los abrazamos, que nosotros los llevamos, los conducimos, hermanos, para que ellos puedan aceptar a Cristo en su corazón.
Hoy me dio tanto gozo, hermanos, de ver a estos 4 o 5 varones que vienen por primera vez y que a un varón me tocó presentarle a Cristo en su corazón. Y él lo haya aceptado, es una gran bendición, hermanos. Dice la palabra de Dios que cuando uno se arrepiente y acepta a Cristo, hay fiesta en el cielo. Yo creo, hermanos, no tenemos que perder el tiempo. Hoy, hermanos, es la oración que tenemos final. Todavía hay una por los enfermos. Pero esta, hermanos, vamos a hacer, todos vamos a clamar a Dios. Los pastores, los misioneros, las ministras, necesitan de la oración de cada uno. Todos necesitamos de la oración de cada uno. Y si se acuerdan, mi nombre es Higinio, llévenme en sus oraciones. Y veremos la gloria de Dios, hermanos. Vamos a clamar a Dios con poder, con denuedo. Denuedo significa con autoridad, creyendo que el milagro ya está resuelto, y eso es lo que nosotros estamos peleando, la gran batalla. Vamos a orar a Dios, hermanos. Párense los que se puedan parar y clamen la sangre de Cristo, porque Él es el que nos va a ayudar a tener esa autoridad para seguir avanzando. Bendito Dios y Padre Santo, misericordioso Dios, Señor. Aquí están los pastores, Señor Padre eterno, misericordioso Dios, los misioneros, Señor Padre Santo, con tanta necesidad, Padre eterno, misericordioso Dios. Tu pueblo, tu iglesia está aquí, Señor Padre Santo. Toma autoridad, Señor, sobre cada uno de los pastores, Señor, los misioneros, Señor. Gracias. Aquí está mi siervo, Gracias, Señor Padre Señor. Santo, mi hermano Gracias, Isaac, Señor Cordero Padre de Santo, Dios, Juan Sánchez, Señor. porque En tus manos tú está, eres Señor grande. Padre Santo, Porque mi eres Padre de la fe, especial, Señor Padre Señor. Santo. Aquí está, Señor. Aquí, Toma Señor, autoridad sobre estamos él, Señor. confiando, Bendícele, Señor, Señor Padre Santo, en tu gran misericordioso Dios, y Señor. en tu Cada presencia uno de los maravillosa. misioneros, Señor, cada uno de los Dice, pastores que ya, trabajan, Señor, en tu delante de obra, ti. Señor, con los rebaños, Alabamos, Señor, que tú les Señor, has tu dado, santo Señor. Cada uno de Toma nosotros, en tus Señor, que manos tenemos al preciosas. frente, Señor, Gracias. en misiones, Señor, que Gracias tenemos porque pueblos, Señor, que hay que nos pastorear, concedes Señor, que tu vida gracia, tu misericordia, que tu y vida en presencia, abundancia. Señor, sea con nosotros en Porque todo nos momento, permites Señor. poder Llénanos de tu alabar y presencia, bendecir. así como estuviste con Juan y El con nombre Pedro, Señor precioso, Padre Santo, en el esa, nombre Señor, en glorioso, ese discurso que habla Hechos y el 4, nombre Señor Padre Santo, maravilloso que de más de Jesucristo. 5,000 varones, Gracias. Señor Padre Santo, Gracias, Cristo de aceptaron la a gloria, Cristo en su corazón, porque Señor, en mi esta Dios, tarde, Señor, Padre eterno, Señor, tu en la vida de mis iglesia hermanos, está aquí, Señor Padre está en tus Santo. manos, Las precioso. necesidades que hay, Señor, mi Dios, Pon en tu la mano de iglesia, poder, Señor, Señor, en son esta hora. contestadas ahora en Pon el tu mano nombre gloriosa, poderoso de Señor. Jesús, Señor. Las necesidades Pon tu son mano expuestas, gloriosa, Señor Señor. Padre Santo. Tu palabra dice, clama a mí, yo te responderé Gracias. y te enseñaré grandes cosas Gracias, ocultas Señor. que tú no conoces. Crea con fe, Padre Santo, misericordioso Dios, que cada uno de los varones aquí presentes, Señor, están, Señor Padre Santo, clamando, Señor Padre eterno, al Dios que hizo los cielos y la tierra, al Dios que para Dios no hay nada imposible. Todos los problemas que haya, Señor, sea de salud, Señor Padre Santo, sea problemas, Señor, que haya en las familias, Padre eterno, desintegradas, Señor, mi Dios, por el poder de tu palabra, Señor. Pastores, Señor, Padre eterno, misioneros, Señor, son llenos de tu presencia, Señor Padre Santo. La vida de mi hermano, Señor Padre Santo Antonio, Señor, está en tus manos, Señor Padre Santo. Bendice a tu pueblo, a su iglesia, Señor, a su esposa, Señor, su familia, Señor, están llenos de tu presencia, Señor. Cada uno de los pastores, Señor, cada uno de los misioneros, con grandes cargas, con grandes luchas, Señor Padre Santo, están en tus manos, Señor. Fortalécele, Señor Padre Santo, a todos los misioneros que salen, Señor, a dejar, Señor, el mensaje de salvación, Señor Padre Santo. Bendícele, Señor Padre Santo, misericordioso Dios, tu gracia, tu misericordia, que está con ellos, Señor. Llénalos de tu presencia, Señor. Bendice su vida, Señor Padre eterno, misericordioso Dios, Señor. La vida de mi hermana Maricruz, Señor, está en tus manos, Señor Padre Santo. Misericordioso Dios, reconoce, Señor Padre Santo, que sin ti no somos nada, Señor, mi Dios. Tú eres el que va delante de nosotros, Señor. Llénala de tu presencia, Señor Padre Santo. Suple toda necesidad que tiene, Señor Padre Santo, para tu honra y gloria, Señor. Que tu gracia y tu misericordia, Señor, está con nosotros, Señor. Bendice a cada uno de los misioneros,
a cada uno de los pastores que Gracias. están trabajando, Señor, arduamente en tu obra, Señor, Gracias. bendito Dios y Padre Santo, y cada uno de los varones, Señor, Padre Santo, que han aceptado, Señor, Gracias, venir Señor. delante de tu presencia Gracias. con gran regocijo, Señor, creyendo, mi Dios, Padre Santo, que Ahora, tú harás Padre Celestial. milagros, sanidades, liberaciones, Ahora, Padre, Señor, gloria. Padre Santo. Gracias te damos, Señor, en esta oración final, Señor, Gracias. que estamos haciendo, Señor, por estos motivos, Señor, con los varones, Señor, Padre Santo. Yo sé Gracias. que te manifiestas con toda autoridad, Gracias. Señor, Padre Santo, en el Padre. nombre que es sobre todo nombre, en el nombre poderoso Hay de Cristo. poder en la sangre. Amén y amén. Dios Noche, comparto con ustedes lo que dice Santiago, capítulo 5, versículo 13 al 16. Dice el 13, ¿está alguno entre vosotros afligido? Haga oración. ¿Está alguno entre alegre? Cante alabanzas. ¿Está alguno enfermo entre vosotros? Llame a los ancianos de la iglesia y oren por él, ungiéndolo con aceite en el nombre del Señor. Y la oración de fe salvará al enfermo, y el Señor lo levantará, y si hubiere cometido pecado, le serán perdonados. Confesad vuestras ofensas unos a otros, y orad unos por otros, para que seáis sanados. La oración eficaz del justo puede mucho. Nos preguntamos, Alabado sea Dios. ¿por qué algunos no sanan? ¿Será que ya no hay milagros como algunas religiones dicen? ¿Cuál es el motivo principal por el cual no sanamos? Es nuestra incredulidad a un invento de la iglesia. Nos hemos acostumbrado a padecer o aceptar un diagnóstico y sí es real, pero el origen de esa enfermedad tiene siempre una causa afectiva, emocional. El sistema nervioso manda señales a mi estómago y genera una gastritis. Manda señales a mi cabeza y me genera una dolor de cabeza. O a cualquier parte del cuerpo afecta. Pero el motivo principal es ansiedad, estrés. La ciencia lo reconoce hasta el día de hoy y lo acepta. Porque vemos que medicamos a un hipertenso, a un diabético, le damos los mejores, los últimos tratamientos y sí se controla, pero no se cura. Entonces ahora la oración que se va a hacer por los enfermos, se pueden acercar de los que crean que el Señor los quiere sanar, los que deseen, porque es de creer. Y dice en la Escritura, y estas señales seguirán a los que creen. A los que creen, dice Marcos, a los que creen en mi nombre echarán fuera demonios, hablarán nuevas lenguas, tomarán en las manos serpientes, y si bebieren cosa mortífera no les hará daño. Sobre los enfermos pondrán sus manos y sanarán. Pero tenemos que creer, y de esta manera vamos a ver grandes maravillas. Amén. En el Salmo número 41, no lo voy a leer, pero usted lo puede leer, el Salmo 41, y es una oración pidiendo salud. Y nos llama la atención el versículo 3 nada más, dice, Jehová te sustentará sobre el lecho del dolor, mullirá toda su cama en su enfermedad. Jehová mullirá, Jehová suavizará. Los enfermos que tienen que estar en cama, inmovilizados, terminan con llagas, terminan con problemas fuertes de úlceras por decúbito, y no hay poder humano que los sostenga. Dice aquí, Jehová mullirá, Jehová suavizará,
Jehová pondrá ese colchón de última generación, lo hace Jehová para nosotros. Jehová es el que te ha sustentado. Tienes cuántos años de padecer la tiroides, cuántos años de padecer el azúcar, hipertenso o otras enfermedades, epilepsia, lo que sea. Si tú lo crees, al que cree, todo le es posible. Gloria a Dios, aleluya. Yo les pido de favor que se acerquen más. Ya la lumbre no nos hace nada, ya no hay, pero acérquense. Todos tenemos algún malestar, todos. No hay gente sana al 100. Si no de la cabeza, nos duele, tenemos hongos en las uñas. Vamos a orar al Señor. Si van a ungir a mis hermanos, bien. Si se pueden poner manos, bien. Pero el que nos sana es Dios por medio del Espíritu Santo. Levante sus manos. Clame a la sangre de Cristo. ¿Hay poder en la sangre de Cristo? ¿Hay poder en la sangre de Cristo? ¿Hay poder en la sangre de Cristo? Levántese Dios, sean esparcidos sus enemigos, huyan de su presencia los que la aborrecen. Levántese Dios, sean esparcidos sus enemigos, huyan de su presencia los que la aborrecen. Levántese Dios, sean esparcidos sus enemigos, huyan de su presencia los que la aborrecen. En esta noche, Señor, aquí está el pueblo que vino a Ébano, de cada una de las iglesias que vinieron a este lugar. Aquí están, Señor, y están clamando. Clamen a la sangre de Cristo. Clamen a Él. Confiese a Él. Platique con Él. Exponga su necesidad. ¿Cuánto has sufrido en tu juventud? ¿Cuántos problemas tuvieron en casa? Pero en esta hora, si ustedes platican con Dios, Señor, sana mi corazón. Tengo orgullo. Soy muy enojón, corajudo. En esta hora el Señor quiere hacer milagros en cada uno de nosotros. Recuerden que somos cuerpo, somos espíritu y somos alma. Nuestras enfermedades más difíciles son las del alma, que incluye depresión, incluye ansiedad, incluye enojo, ira, celos, contiendas. Esta enfermedad del alma se pueden resolver cuando Cristo hace la obra en ustedes, pero hay poder en tu sangre preciosa. Toma pues en esta hora el trabajo, Señor, que toma en tus manos preciosas toda la adición, Señor, que mi hermano y mi hermana han tenido, Señor. Clamamos al poder de Jesús. Hay poder en tu sangre preciosa. Levántese Dios en esta hora. Levántese Dios en este momento. Hay poder en la sangre de Cristo. No tengas miedo. No tengas miedo. Dios está contigo. Clama la sangre de Cristo. Y hay poder. Hay poder. Hay poder. Hay poder. Hay poder. Hay poder. En el nombre de Jesucristo. Reprendo toda enfermedad de este cuerpo. Diablo mentiroso. Estás engañando a cada uno de las personas, Señor, con tantas enfermedades. Y ahora Cristo vino a libertar a los cautivos, porque hay poder en la sangre de Cristo. Gracias, Señor, te doy. Gracias, Cristo de la gloria, por permitirnos, Señor. En el nombre de Jesús, Señor, en esta hora, clama la sangre de Cristo. Dile al Señor, Señor, yo te amo, porque tú me amaste primero. Y quiero en esta hora, Señor, renunciar a todo compromiso con el mundo. Le ordeno al diablo que se vaya de mi cuerpo, de mi vida, de mi casa, de mi trabajo, de mi hogar, porque hay poder en la sangre de Cristo. Reprendemos de la presencia todo compromiso que de manera directa e indirecta hicimos con el mundo. Hoy queda deshecho en el nombre precioso de Jesucristo. Gracias. Muchas gracias, Señor, te doy, porque eres bueno, Señor. Eres maravilloso, eterno. A esa edad, Señor, de qué manera el diablo ha afectado a la juventud. Marcelo,
Platica con Dios. Dile, Señor Jesús, me arrepiento de todos mis pecados. Renuncio a todo ello. Y el día de hoy, Señor, te entrego mi vida. Quiero servirte. Ayuda a mi incredulidad y sana mi mente. Libérame, Señor, en esta hora del coraje, de la ira, del enojo, de tantas cosas y enfermedades. Toma pues en esta hora a tu pueblo, Señor, en este momento. Y que el poder de Cristo se manifieste de manera especial. Y ahora, Señor, gracias. Muchas gracias, Señor, te doy, porque eres bueno y porque para siempre es tu misericordia. Bendito sea el Señor. Gracias. Muchas gracias, Padre Celestial. Gracias porque tú estás con nosotros. Y la gloria. Todo para que cantemos. Hay poder. Vamos, hermanos, vamos a cantar, hermanos. Gracias. Vamos a cantar este coro que dice, amados hermanos, grande amor, profundo amor es el que Dios tiene para mí. No lo puedo entender, pero Él me ama. Y amados hermanos, Él nos ama. Y ese amor, el Señor se ha manifestado para sanarle. Gracias. Dios es Gracias, misericordioso. Dice Cordero que Santo la de Dios. fe es la certeza de lo que se espera, es la Hay convicción de lo que no se poder en tu sangre Sé que preciosa. la mano de Dios ha sido Hay puesta en poder usted. en la sangre de Jesús. No es el que ora, no. Oh, hermanos, Dios es mío, el poder de gracias, Dios. Dios. El mismo Alabado Jesús expresa y dice, sea el no nombre, nosotros, Señor. no Jehová, sino a tu nombre sea la gloria. Gracias. La gloria le pertenece a ese Gracias, Dios Señor, te doy maravilloso. Y por gracias este día a su de victoria. misericordia, hoy usted y Gracias yo estamos por este gozo maravilloso. Dios ha salvado su alma, Hay poder en ha tu salvado sangre su preciosa. cuerpo, ha sanado su cuerpo. Aleluya. Porque una mente sana, Alabado un cuerpo sea el sano, Señor. y Dios ha Gracias. cambiado sus pensamientos y ha Gracias. puesto los pensamientos en Gracias, que Señor. nosotros tengamos. Gracias. Pensamientos de Te doy. adoración, de alabanza, Y ahora, Señor, de darle quema la gloria. Es lo que nuestros quiere Dios labios de usted y de mí. Es con el este propósito carbón de la encendido. creación, de que le alabemos, Quema de que le nuestros labios, glorifiquemos. Señor. Dios a cantar ese hermoso Con- coro, grande amor, profundo amor. Amén. Y dígale usted cuando usted canta, no lo puedo entender, mi Dios, no lo puedo entender.